Hwnkhe mo hwnkhe khorgos naithok hinwi akhonwi ang bono tisai naharmani. Mo kwchwng kwchwng eko tamo chao, gajor chao bo, gajor chawi tongo to. Bwsa de tei naithokma se bo. Tabuk hwnkhe eko ang miya o thaichung bo paina rwmani, ang no paina rwgo. Hwnkhe o phuru khe o tamani o asta phuru khe ang mane tising video khainani pogwi tongo, tabuk se mane ang chabai se paikha, ang already chabai se paikha. Erpor se nokno ang naharwi video khai phunuk tongo, nai naidi. Hwnkhe mo hwnkhe phungni bagwi tabuk mwkhwtwng sikamuk tei o tam dalok rok, hwnkhe tei chakhwma bosok rok riya akhonwi bwtwi chana hinwi, bwtwi chana hinwi akhonwi ma sao, hwnkhe ang swnamna nangnai ta ma khaito bo mai song rikha hwnkhe mwkhang songna nangsinai ta. Jono mungsa songlai ma bai khe chwng sob somoi no kusu mo khibi hwnkhe bo bai ang jono kaisa no wnglai tonglai ta. Bo mai hwnkhe ang muya mai khe song tongkha. Hwnkhe ang mwkhwtwng swnam paigwna norok nai tongdi. Emni o jaga ang mwkhang khe dujak hai tong tong tongya da. Tamni hwnkhe phungo dati bwchamani bwla, dati bwchaya khwnwi ma tongkha hwnkhe tini dati ma bwchakha hwnkhe aboni bagwi mwkhang mokol kisa durai durai wngya khwnwi jolma hai wng tongo. Kintu ang jolma hai joliya, abo tangwi bo amo hai khe se ang tongjak ting tongkha ta, amo hai se hera khlaiya khwnwi. Jolijagwi tongo na aro sini tongo norok hai nugwi ya khwnwi jolijakya. Phungo jiri bwchamani bwla aboni bagwi mokol durai durai wngwi mwkhang kisa kosom, emni no ang aswk kosom, aswk phuriya bwla. Eko naidi aming bwdwi khe thwi tongkha, yak yak kisa tisa yak khwnwi bai songoro nai aming bongorang thangjak bwla tabuk mane aming tamo khe thwi tong nai tong nai nai gere ini bai sa hwnkhe bangma video khai nakha tei norokno phunukna hinwi bo hai khe thwi. Tabuk hwnkhe kumui song kam khaimani kisa nai tongo ang bai songoro phaijak da aming rok bongni aming rok bo nai muthungmani phunuk phunuk norokno phunukna bagwi ang wngkha mani hwnkhe mo khe kumui yang nok gana no kam khlai lai tongo kaisa nogo dara songno kwlaio ah jaga o bo kam khlai tongo eko. Hwnkhe ang naithok naithokjago naithokjago de hinjaknai tamo hinani mane mus nangya kheno bono video chagwi tongkha ta. Mane kam khaimani kam khaimani nukha khe naithokjago ang mane mistri kam khaimani khub ang naithokjago ta hwnkhe aboni bagwi kumui song tisao hwnkhe eko nok o bui tang tongma rok nai tongo tisao wng tongo ta wngwi tongkha ta. Coffee chanai ring wng thango ang. Omo naithok tei kotwi tamsa. Omo khai eko chini para ganani dispensary swnamwi tongo. Hwnkhe abono norokno phunukna hinwi dodoro chuku chuku phai akhonwi bo khai norokno phunukna hinwi akhonwi thangwi tongo ta. Dispensary. Painani kasu kata eko. Tei bisi kwrwi kha. Mo khai aro aro bwswk tor. Yang aro tong. Ekta, duita, obo kaisa, tinta. Obo khai toilet rok se kan. Bising twi kamo hai. O rogo fan rok rijak. Naithokjak kha ang mo nok, mane mo dispensary no. Dispensary hinwi hino. Obo bo toilet tang na bathroom tongma bo. Oro khai jandala se thepai paikha. Jandala ni grill thepai paikha ta. Hwnkhe Anganwadi. Anganwadi bo khai chini parani. Anganwadi gana o swnamjagwi tongo ta. Paini nai tongo.